monga kiforira ona ena kudya nyama ifeso lugalani tugajoyina na ilibe mtima ozi leta mpaka lisango lyoendelera kuti ifeyo ikhale ndi kuzidedezera ku zinthu zonse ku matenda osiyana-siyana. Ndeno pamene munthu mwachitsanzo kuti wadwala umafunikira kwambiri kuti udye zinthu monga zipatso ndi zamasamba. Munthu ukakhala zoti ukudwala umakhala kuti kusowa kwachilakulaku chakudya, komano kungodya zipatso komanso zamasamba zimathandizira kwambiri, komanso kunkania chitetezo cha mthupi chimakhala kuti nozi kuthandizira kuti chikhale chokwera. Komanso zinthu zina zija zimatenga nthawi yayitali kwambiri kuti zikhale kuti zikugayika. Pamene munthu ukudya zinthu zamasamba ndi zipatso zimathandizira kuti kugayika kwachakudya kusatenge nthawi yayitali kwambiri. Lero munthu amene akudwala timalimbikitsa kuti akuyenera kudya kwambiri zipatso ndi zamasamba. Nde pankhaniso yodziletsa komweko timakamba kuti pakuyenera kudutsa maola okwanira 5 monga mmene tinakhala tikufotokozera dzulo. Nde ngati tikungodya nthawi ina iliyonse mapezeka kuti kusokoneza zinthu zimene zimatengerapo gawo monga ngati chiwindi, chifukwa nthawi zonse tikungozigwiritsa ntchito zinthu kulani mapezeka kuti zikusokonekera sizikuyenda bwino. Kumadwala matenda osiyana-siyana ndikumadabwa kuti bwanji zikukhala bwanji, komano nkhani tikulephera kudziletsa zinthu zosiyana-siyana makamaka pa nkhani ya madyerero athu. Mwina tili yamono tikudwala matenda ena simayenera kuti tizidwala, komano tikangokhala odziletsa ku zinthu zakudya komanso nthawi yoyenerera kuti nthawi ino siyoyenerera kuti ikhale kuti ndikudya matenda osiyana-siyana. Tinakamba kale kuti munthu ukuyenera kukhala ndi plani ya madyerero. Nthawi imeneyo zikhala kuti ukudyera ikhale yomweyo zimathandizira kuti nthawi ina usakhale mkatikati usakhale kutola zina ndi zina. Munthu kungodikira maola atatu kapena awiri usanambe kumwa madzi pamene wamaliza kudya, zikuonetsa kuti munthu ukhala ndi maola udziletsa kokha kuzindikira kuti nthawi yodya chakudya china kapena yomwa madzi sinakwane. Ndeno pamene timakhala kuti tikugona mamaso amene amakhala kuti akugwira ntchito kuthandizira kuti chakudya ijayo chigayike akhalenso ndi nthawi yokula. Then kukhala ndi nthawi yakudya yabwino, chakudya chamadzulo kungoyerekeza zitithandizira kuti ngatadya nthawi yabwino chigayikenso nthawi yabwino. Ifeyo pokapita kogona tisakhale kuti chakudya chidakalire m'mimba mwathu zimene zimapangitsa kuti tiwolerane zitiyambitsenso mavuto ena osiyana-siyana. Komanso ungatanena kale kuti pakauti kadya kwambiri zakudya zina zimapezeka kuti zikuchulukitsa shuga wamthupi mwathu ndipo amakasungidwa amasungidwa kukhala mafuta kukhala thupi lathu nde zimene zikhala zotani zoyenera. Nenga tikudya zinthu zoyenerera pa nthawi yoyenerera zithandizira kuti ndikukhala ndi shuga onjezekera pa madyerero athu. Then akamameka chitsanzo choti ndi chakudya chilicho chimene chiyenera kukhala chochuluka ndipo ndicho chiyenera kukhala chochepa. Anthu apoyerekeza kuti anthu timadya mmawa masana atenanso madzulo. Lero mamawa timayenereka kuti chakudya chathu chikhale chokwanira ndithu chokhutitsa choti chithandizire kutipatsa mphamvu. Chifukwa choti mamawa timakhala tikagwira zintchito zake zosiyana-siyana kusiyana ndi usiku kumene timakhala kuti titadya palibe china chonse chimene tikachita.
ndekuti makanga kuti mphamvu zimene tadyera nawo zisunga ndekuti zimene zimakutsenso kuti kali ndi mafuta okudya komano ngati tikukwanitsa kumadya mulingo woyenerera wa chakudya pa nthawi yakenso yoyenerera zithandizira kuti ifeyo zitetezere kani ya pakati pa nthawi yakudya telekezera ja 6 koloko ndekuti tuzadya mwina kuongezerako mawa ziyena mwina tudya mmatu kapena mmawani ngati chakudya chatu cha masana kumwa pakati zakudya zimenezi zikumwa madzi ndikothandizira kwambiri monga somera kati kuonera kusiyana ndi kutenga zinthu zakudya zina zimene zingatipangitse ifeyo kuti tikhale so ndi mavuto ena zotsatira zina zambiri mwa izo zinafotokoza zoti kwambiri pamadyedwe ngati tikukhala kuti tikuvutika kudziletsa mu nthawi komanso pa mlingo wa zakudya zimatha kukhuza ndi thanzi lathu molakwika kwadya madyedwe athu ngati komanso zakudya kukhala ndi nsampho zakudya zoyenerera zimene zili zopereka thanzi loyenerera zosabweretsa mavuto kumiyoyo yathu tikuyenera kupewa zinthu zimene zimakhala ndi kafeini amapezeka muzinthu monga tii komanso kofi ndi zakumwa zina zimene zopatsa tikaleke zakumwa zimenezi zimasokoneza kuti ifeyo tizikhala ndi tulo ifanena nazo kuti mphamvu zake zimene timakhala kuti tikapeza tikadya pa zakudya zimenezi zimakhala zowonjezekera ndeno zimakhala zosokoneza kwambiri munthu umayepera kugona ena amaita kupanga chisankho kuti azilenga zinthu ngati zimenezi zimwina akukonzekera mayeso komano sizabwino chifukwa zimakhala kuti zikutisokoneza ndipo pang'ono ndi pang'ono timakhala kuti tikamazizoloweza sizikhala zabwino thanzi lathu zimazatha kuti tazizolowera ndezimavuta kuti tizituluke then pachisankhoso ndiyofunikira kwambiri kumadziwa kuti tikuyenera kudya zinthu zodani pa nthawi yodani zinthu zovomerezeka nanga kuthanzi lathu zili ndi zotsatira zodani ngati zili zotsatira zabwino ngati zili zoyipa ndi pamene kudziletsa kukhale kofunikira kuti anthu tiziletse tisakhale omangolenga china chilichonse popeza chatezera tikakambaso nkhani ya shuga tidafolokozeso kwambiri kuti ndiwoopsa nde pamene zakumwa zina zosiyanasiyana ngati tikugwisa ntchito mashuga ameneyo tiziwe kuti tikuzika pachiopsezo nde pamene munthu wadziwa kuti shuga ameneyo siwabwino ndi chinthu yofunikira kwambiri kudziletsa chotero kuti kudziperekanso kumakhala kofunikira kwambiri pamene munthu wazindikira malo mogwisa ntchito shuga tikoza kugwisa ntchito uchi ngati mkamwa mwathu munazolowera kudya zinthu zokoma ndekuti zilithandizira kupewa kugwisa ntchito shuga amene ali wowononga mkaka wa ng'ombe mumakhalamo kena kamene kamakhala kovuta kwambiri kuti kagayike pamene taumwa ndekuti zimenezi polengeranso ndi kafulufulu zinapezeka kuti zimayika pachiopsezo anthu ambiri kudwala nthendaso ya shuga chifukwa yonenazo kuti zinthu zazimakanika kugayika bwinobwino mthupi pamene tamwa mkaka wa ng'ombe nde komanso pamene tikugwiza ntchito mkaka pamene thupi limapanga likazindikira lero limatulusa zinthu zina kuti zikathane nawo ngati matenda kuti ngati thupi zimenso zimakhalira mu mkaka wa ng'ombe
chotero ndizofunikira kwambiri ku zinthu zina zimene zimaoneka za simple komano zoti zimabweretsa mavuto osiyanasiyana kudziletsa. Tikhoza kupeza kugwiritsa ntchito mkaka wa soya malo mwa mkaka wa ng'ombe chifukwa mkaka wa ng'ombe ukalowa m'mati ulibweretsera mavuto osiyanasiyana ndipo siwabwino kuthanzi lake. Nde kupanga kwa mkaka wa soya ndiposavute chifukwa tikungotenga soya weniweni opandanso zinthu zambiri zoti titani tigwiritse ntchito. Nde kuti ngati timalima titenga soya amene tikulima kuti agwiritsa ntchito. Nde izi zitithandizira kuti tipewe kugwiritsa ntchito mkaka uja wa ng'ombe. Ndeno kudziletsa ndi chinthu chofunika kwambiri pa thanzi lake. Ngakhale kaya mavalidwe pali zovala zina ndizosakhala bwino kuthanzi zotina kwambiri zimapangitsa kuti magazi asamayende bwinobwino, komanso zovala zimene zili mwina kupatsikana zazifupi zimapangitsa kuti malo amene samayenera kufikidwa ndi kuzizira kayoti afikidwa ndiye magazi aja amapezeka zoti akubwera kwambiri kumtima zimene zimapangitsa kuti magazi kuntunda kwase amayende bwinobwino. Nde munthu amakhala pachiopsezo chodwala matenda a mtima kapena amathamangidwe a magazi. Ndeno ndizofunikira kukhala munthu wodziletsa zinthu zonse. Akwana Korinto 6:12 zinthu zonse kwa ine koma sindidzalamulidwa nacho chimodzi. Nde tikhoza kukhala nacho china chilichonse komano sikuti china chilichonse chimene chingakhale chopindulitsa miyoyo yake. Chotero kuti tikuyenda kukhala oganiza kwambiri kuti chinthu ichi ndichofunikira kodani umoyo wathu nanga ifeyo tikuyendera kupanga kochiyani. Tikuyendera kudziletsa kapena kupitiriza kupanga chinthu chija. Nde pachina chilichonse tikuyenera kukhala oganizira tisanapange, tisamaone kuti opeza anthu akupanga izi inenso ndikupanga zili zomwezo. Nde mpweya ndinduso nyofunikira kwambiri komano anthu timangozilenga mwina za simple komano tidationetsetse matenda ambiri so amene amakhala kutulukira masiku ano ndiokhuzana ndi makumidwe a munthu. Chifukwa mwina mpweya umene tikupuma kukhala otani owonongeka. Ndipo akunena zoti munthu sungakhale kwa maminitsi okwana atatu opanda mpweya umene kuli wa bwino oxygen umene ifeyo kumakhala kufunikira anthu mwathu. Chotero ndizofunikira kwambiri kuti tizikhala ndi chiyang'aniro choti malo amene tikukhalawo mpweya wake ndi wotani before zimathandizira kutiteteza ifeyo ku matenda osiyanasiyana okhuzana ndi njira yathu yamakumidwe komanso chitetezo chathu cha mthupi chimakhala chabwino ngati ifeyo tikupuma mpweya oyenerera wabwino. Lero mpweya umene timapuma umakhala ndi mpweyawu ndi mipweya yosiyanasiyana kubwera pamodzi. Ndeno pamene tikupuma mpweya umene umakhala ufunikira kwambiri mthupi mwathumu ndi umene umatchedwa kuti oxygen. Ndeno pamene tikupuma muja thupi lathu limatenga oxygen yekayo kugwiritsa ntchito kuti ifeyo tipitirize kuyenda kapanga zina zilizonse mmene tingakwanitsire ngati anthu. Komano kuti mpweya uja upite ku mbali zosiyanasiyana za thupi lathu umanyamulidwa ndi magazi. Mbali imodzi ya magazi imene imanyamula mpweya umene timati ma red blood cells mwina tikozongolika magazi ofira muchichewa magazi ofira. Leno magazi amene wawa anakonzedwa kuti azinyamula oxygen.
pa gazina iliyonse imodzi amakhala ama oxygen 4 amene amakhala kuti akanyamulidwa ndi magazi imeneyi. Lero ngati munthu upezeka zoti ukuguma mpweya osayenerera mwachitsanzo, anthu amene amagwisa ntchito ngati magwisa ntchito mbaula nde mbaula ija pamene makala adakali black asana mbaula isanagwire bwinobwino makhala kuti mpweya umatuluka uja ndoyipa chifukwa makhala umacheka ukukaboneusayi. Lero mpweya umene uja ukakafika pamagazi paja umapangitsa kuti umakanirirapo ndipo pakabwera mpweya wabwino oxygen amasowa kofunikirapo. Izi zimapangitsa kuti oxygen mthupi mwathu mpweya ofunikira ukhale wochepa. Lero zinthu zofunikira kusamala kwambiri pa mpweya umene timapuma mwina pamene tiyandikirana ndi anthu amene akusuda timakhala ngati kusuda nawo mpweya umene timapuma umakhala ulendo wotani owonongeka. Lero ndizofunikira kwambiri kuyang'anira mpweya umene tikupuma. Mitengo imathandizira kwambiri kuti ibweretse mpweya umene uli wa fresh kuti ife tikwanitse kupuma bwinobwino. Nepali chinthu imene timayenera kupanga kuti mpweya uja uzikhala ulowe mwamphamvu zake mmene umafunikira. Mwina pa tsiku paja timayenera kuti tidziyesetsa kuti tikhale ndi nthawi yopanga zimene zizi. Nde imachedwa kuti breathing exercise ngati chimene ungapange kuti mpweya uja ulowemo wambiri pakamodzi. Komano izizi ndizofunikira kwambiri chifukwa zoti zimathandizira ku zinthu zina zake. Mwachitsanzo munthu pamene uli ndi nkhawa ukapita kukapuma mpweya wabwino kulowetsa ndekuti ndikudikira mpweya uja kuti ukhale kwa kanthawi kupumira mkati kenaka kuzawudulitsa. Zimathandizira kuti munthu ukhale usinthike umakhala kuti ngati unali ndi nkhawa zija zimachoka ukapanga zimenezozo kwa kangapo. Ndipo ndizofunikira kwambiri chifukwa zimathandiziranso mapapu athu. Ndeno pa chinthu chinanso kuyendanso wapansi kuyenda pansi makamaka nthawi yakumawa pakapinga pansi zimathandiziranso ndi mbali imodzi imene thupi lathuso limapumira. Komano mbali iyi imakhala kuti ndiyokhudzana ndi machaji. Tikakhala zoti mwachitsanzo tikuchaja foni ija pamakhala kuti pali mbali zina timati manegative nde mbali ina mapositive. Nde zinthu ija zikamayenda timakhala kuti foni yathu ikutani ikuchajika. Ndeno pa nkhani ya kupuma uku makhala kuti paliso machaji amene akusinthika kuchokera pansi kulowa mwa munthu komanso kuchokera mwa munthu kupita pansi. Izinso zimathandiza kwambiri. Nde iyama inenda kuti epi. Nde zimathandizira kuti chitetezo chathu cha mthupi chikhale chowera. Komanso paifoniya zoti matupi athuwa akangokhala ndi asidi wambiri makhala kuti tili pa chiopsezo chodwala matenda osiyanasiyana chifukwa chitetezo chathuso chimakhala cha mthupi chotsika. Nde izi zimathandizira kuti matupi athuwa asakhale ya asidi kuti zimene zimathandizira kuti chitetezo chathu chikhale chokwera chabwinobwino. So, before Vocês favoritos de comer? De comer?
limene lili la Mungu pankani ya machilicho lero tinataka kutsatira zinthu zonse zija majeza twayenera ukandithawi yopumula kupanga zolimbitsa matupi athu kuotera zuwa kumwa madzi abwino mpweya wabwino chinayi chonse tatha kutsatira chinayi chonse moyenera komano ngati tikutsatira ngati sitikukhulupirira Mulungu palibe chomwe tikupanga edi komano chachikulu Mulungu akhale pachani patsogolo muchina chilichonse lero tikuyenera kudziwa kuti Mulungu ndi amene ali mwini wake wamachilicho chifukwa ifeyo ngati umboni jana nena madzulo bambo a Luyando anafotokoza kuti anafika posiya kugwiritsa ntchito madani silinathandiza anangofika pomadani pomapemphera lero kupemphera ndi chofunikira kwambiri mu zonse chifukwa Mulungu ndi amene amadziwa kwambiri za thupi lathu mmene limagwira ntchito lina iliyonse mmene limagwira ntchito lero Salimo 103 verse 2 lemekeza Yehova moyo wanga ndi kusayiwala zokoma zake zonse atichitilaze amene akhulupirira mphulupulu zako zonse nachilitsa nthenda zako zonse pa Yesaya 53 verse 5 akuti koma iye analasidwa chifukwa cha zolakwa zathu napulumutsidwa chifukwa cha mphulupulu zathu chilango chotengera ife mtendere chinamugwera iye ndipo ndiye mikwingwirima yake ife tachilitsidwa ndiye pachina chilichonse tikuyenera kuti Mulungu akhale pachani patsogolo tikuyenera kumulemekeza Mulungu pachina chilichonse chifukwa machilitso onse amakhala kuchokera kwa Mulungu ifeyo chifukwa cha uchimo timapezeka zoti tikutani tikukhala moyo osamvera tikudwala tena zosiyanasiyana mapeto wake timapezeka kuti tikumupempha Mulungu kuti atidani atichiritse koma mwina chifukwa pena pake sitikumvera timaona ngati Mulungu sakutani sakutiyankha ndeno chachikulu kupanga zinthu zoyenerera pamene munthu uli wokhulupirika uli wokhulupirira umatsatira zimene zili muchikhulupiriro zija ndiyo ngati kutsatira zinthu zoyenerera Mulungu sangale kuti tikhali kuzunzika ndi matenda ena ake komanso machilitso azakhala kwanda zitwa ifeyo kufana zoti kuwika Mulungu tikumulemekeza patsogolo lero nthawi nake ndinadwalapo August nayo kuti ndangopita kumalo achilendo ndangopita ku holiday ya 2 weeks nyengo yakumeneko sindinajane nayo ndiye ndinadwala muluma ndipweteka nthawi zonse kunguyambira tsiku limene ndinafika ndinamba kumva Mulungu ndiye ndimamwa madzi bwino ndimangoti basi mutu umene kumamwa madzi ndakuziya kuti sumasintha ndiye ndinamukhala ndizolowezi kuti mutuma ndiwawa ndeno ndikadzuka ndinafika 10 o'clock pamene muja umatani umayambiraso wiki yoyamba inati wiki yachiwiri kumayambiriro inali Monday amene ndinadzuka komano mutu uja mamoti ndiyambeke ndikolokoja ndinazoyeraja unayambano ndilangodziwa kumene noto palibenso chomwe ndingakwanitsa kupanga ndi mutu umene unayotisuna ndiwawekonso ndikhalire changa then ndinayambira foto wanga mkwaza kuti ndikudwala mutu wachilendo ndikuyesetsa kumwa madzi mukusuna ndiwaweko choncho komano palibe chimene chikutani ndikuthandiza nde ineyo ndimakhala odabwa kwambiri komano ndimaganiza kuti mwina ndi malungo komano malungo aine ndimawadziwa mmene amandigwirira nthawi zambuyo ndeno ndinadziwa kuti malungo samandifika chonchi
nakhala masiku tikulotalira ndabizazoti kudzuka komwe kudzuka banja komwe sindinadule kodi olo kudzuka ndimakanika ndikangodzuka chonje mutu mandiwawa zodabwitsa zija olo kumwa madzi kudya ndinafika poti ndimakanika kumwa komano inafika nthawi nake ndimafunitsitsa nditapitako banja then ndinazikakamiza ndinayesera kuyenda ngakhale masomo ndimaona ndima then ndinayesera kutuluka banja then ndimafuna ndikataye madzi namweza kuti ndayamba kuyenda ndikuyandikira pamene panali toilet paja sindikuona so kanthu then ndinangogwira kukoma yonje mphamvu zanga zinayamba kutha mwana amene anali pafupi anandiona kuti china chake chalakwika paine siyedwi then anayitana sister wanga pamene anathamanga anandipeza ndili pasi kale anandigwira ndiyothanimba komano imeneyo sindimazindikira kena kalikonse nditalowa nyumba muja komano ndinaweza kuti moyo wanga wamba kukhanga zodabwitsa zonse zinandiyindikire ndikupuma koma muja movutika kwambiri ndeno ndinabaipa kuzizidwa koma kuyamba ndikukanika kuti andiwonjezere mabeddings ndeno ndinangokhala sister wanga anangonika mbali ya pamwendo pake kuti ndikugonere asinai maganizira kuti ndikudwala njani ndinamba kuzipatsa matenda osiyana-siyana kuzidwa akhala ndikudwala ichi ndikuti pamene papa kenaka ndinafika nthawi kuti ndamba anoganiza ngati ndikufa kufanya mmene zinthu zinalili ndeno nthawi imeneyoyo ndimawerenga buku la prayer kapena buku limene limakamba za pemphero then ndimaganiza mapemphero osiyana-siyana makhala kuyenda mchani mmutu wanga koma ndimaganiza limodzi kuti ineyo koma ndendapanga chani palibe chanzalimendiidonoti ndatani ndapanga koma ndikangomwalira ineyo ndikulumukadi kenaka tinamba kupemphera kuti ambuye ngandikufa amene namba kuzimva kuti ineyo ndi moyo wanga uthale loli kenaka tinamba kuganiza kuti ambuye koma ineyo ngati kuli kufanisa nani ndisafere kuno ndikafere namba kuzipatsa mawena kuti ndisafere kuno ndimuvulitsa sister wangu okay mwamwayi ndili mmaganizo amenewo ndapeza kuti kupuma kuja kwamba kubwerera mwabwinobwino ndinakwanitsa kuyankhula sister wanga kuti ndifuna madzi ndinangolosa botolo komano nthawi imeneyo mphamvu ndinalibiretu kuti ndimwe madzi aja ndapeza kuti ndinakanikanso kumeza then maganizo kuti kodi anthu aja kuchipatala uja timangowaona amakhala kudutsa zimenezi ndizopweteka kwambiri kuti munthu ngakhazi oti kudwala zambiri zimakhala zikuyenda mmaganizo ne mwamwayi namba kuzitolera anabise mawazi ambiri mpamene ndinawanitsa kuyenda ndinapita ku kachipatala kapafupi kumene anandiyeza zinali zonse zimene akanakwanitsa komano panalibe vuto linali lonse anandipatsa mankhwala ena ake amene nditangomwa nthawi imeneyoyo kutenda anga imapezeka zoti ikukulabe komano ndikhalanso ndi munthu malingaliro osokonekera sindimakhala ndi moyo osangalala ndeno holiday inatha ndimayeneyo kubwera uskulu komano ndili pamankhwala nditafika ku skulu ndaganiza kuti ineyo mankhwala wawa sindikumwa basi ndachira nditangoganiza zimene zonse mankhwala aja sindinamwe ndinachira ndeno nthawi zambiri ndimaona kuti chikhulupiriro ndi chimene chili chofunikira kwambiri kuti muzonse munthu koza kuyesetsa mbali zonse kuyesetsa muno ndi muno komano ngachikhulupiriro chili choperewera naizoti zimakhala zokuti munthu palibe chimene chingachitike mwina munthu izo sungangoona kusintha koma pamene munthu wangoti khazikisa kuti ineyo mulungu wanga andichititsa ndikhala bwinobwino zimakhala kuti chichitika momwemo ndimafuna tiwerenge pa 2 Mafumu chapter 20 verse 1 kulekeza 3
chapter 20, verse 1 3. Verse 1. Masiku ajao Hezekia anadwala nakufa. Namja Isaya mneneri mwana wa Amozi nanena naye, ate leo Yehova siriya banja lako pakuti udzafa, siyira banja lako pakuti udzafa sudzakhala ndi moyo. Verse 2. Pamenepo anatembenuzira nkhope yake kukoma napemphera kwa Yehova ndi kuti, verse 3, mukumbukire Yehova kuti ndinayendabe pamaso panu m'choonadi ndi mtima wangwiro ndi kuchita zokoma kuona kwanu. Nalira Hezekiya kulira kwaukulu. Ndi apa kupeza za nkhani ya Hezekiya. Hezekiya anakhala kwambiri mpaka inasiya lino akhoza kutani kufa. Komano iyeyo anali ndi chomuwuza Mulungu chifukwa amamukhulupirira Mulungu. Nanga ifeyo chikhulupiriro chathu ndi chotani, Mulungu timamukhulupirira motani, tikhoza kumukumbutsa za zimene tachita nthawi ina yake kuti ndinapanga chakuti kapena tikhala ndi tupanga regret kapena kukhala ndi maganizo ena ake kuti pali china chake koma chimene ndikutsalira sindinakwaniritsa. Ndeno nthawi zonse tizikhala ngati leloli ndi tsiku lathu limene likhoza kukhala lotani lomaliza. Kumakhulupirira Mulungu nthawi zonse. Chikhulupiriro chathu ndi chimene chingatitsogolere ifeyo kutilondolera ku chinthu chimene chili choyenerera, komanso zitithandizira kuti ubale wathu ndi Mulungu ukhale wamphamvu kwambiri. Ndeno kukhulupirira Mulungu pa china chilichonse thanzi lathu ndi china chilichonse kamene timadyera, mmene timawerengera kuwana Korinto kuja, mmene tikudyera, mmene tikumwera, ichi chikuonetsa kuti ifeyo tikukhulupirira Mulungu nanga Mulungu akondwera nafe. Ndikuti ngati tikukhulupirira Mulungu ifeyo tizakhala ndi chikhulupiriro chokuti ngakhale tikabwera nthenda zina zilizonse ifeyo tizakhala kuti Mulungu azatiterezera ndipo tizakhala ndiye athanzi. Chachikuluso ndikumvera monga mmene ananena ku Exodo kuti ngati ifeyo timvera pa nthenda zimene anavala ana a Israeli ifeyo sizikhala chani pakati pathu. Ndeno ndikukhulupirira kuti anthu ambiri amakhala ndi maumboni potengera ndi mmene anali poyamba muna matenda osiyanasiyana amene akhala akudwala iwo. Mano ifoti anapanga chisankho choyenerera, anadziletsa komanso akutsatira zinthu zawo moyenerera, thanzi lawo lili m'malo mwake mwabwino. Ndeno Mulungu okhala kumwamba atithandize nthawi zonse amene tikukhala ndi ziganizo zathu za tsiku ndi tsiku kuti tizisankha moyenerera motsogozedwa ndiye. Nde titseke m'maso kuti tipemphere. Atate tikuthokozani chifukwa mnandilola kuti ndilatokambirana zina zokhudzana ndi thanzi lathu. Ndikuwakakanyani kuti tikatokhala athanzi tithandizeni kuti tikathe kuchita zonse zoyenerera ndi kukhulupirira palino chifukwa ndinu Yehova amene munatilenga chotero mukudziwa kuti mmene masystem athu amayendera tikuyenera kupanga chani. Pitirizani kutiphunzitsa zambiri ndi kuti Yehova tikakhale okonzeka kusintha ndi kutsatira choonadi chanu. Tiyang'anireni mu tsiku la lero pamene tikhale kupitiriza ndi maphunziro ena osiyanasiyana. Mukakhale nafe, Mzimu wanu akatitsogolere makamaka amene tikukonzekera maola opatulika mukati dalitse fanano komanso malero anthu ena onse osiyanasiyana amene akukonzekera kulowa Sabata kumatenso kukhala nawo ndi kuwatsogolera. Mukatamandike mukakwezeka Yehova lero nthawi zonse mu dzina la Yesu Khristu ambuye wathu. Amen. Tilandire episode nthawi ino imene tikupitiriza maphunziro a zathanzi. Ne tisanayambe titseke m'maso kuti tipemphere. Atate atikonda ndi mpulumutsi wathu Yesu Khristu, tikuthokozani chifukwa cha chikondi chanu chimene chopanda malire. Mwakhala nafe pamene tikupumulira kufikira tasonkhana malo ano. Pamene tikukhala ndi phunziro ili
ndikutamanda dzina lanu mwenyewe. Mukayambira nafe ndikukamaliza nafe Yesu Kristu ambuye wathu. Amen. And lero likhali kupitiriza new study amene tinamuyamba kapena zinthu zimene zikuonekera komanso zolimbitsa thupi zimene tingachite zikuyenera kukhala zodani nangani zofunikira bwanji madzi tinakambaso waukulu komanso zokhudzana ndi ubwino wa dzuwa kuthupi lathu timakambira nazo. Leloli odziganiza kuzizira ndeno otsekulira kutolengeko Galatia chapter 5 verse 22. Koma chipatso cha mzimu ndicho chikondi, chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, chifundo, kukoma mtima, chikhulupiriro. Verse 23. Chipatso, chileso, kukana zimenezi palibe lamulo. Lero tamva amene kwakufotokoza za zipatso za Mzimu Woyera. China mwa zipatso zimenezi zipetapetapo kuti kudziletso kapena kudziletsa imene tikhali kuona lero linde kudziletsa ndi chinthu chofunikira kwambiri ndipo popanda chimenechi popanda kudziletsa mu zinthu zambiri anthu moyo wathu sungayende bwino uzimu ngakhale kuti lomwe ndeno kudziletsa kumathandiziranso kuti ifeyo tikhale otetezeka ku matenda ena komanso ngati matendawo alipo ifeyo ndani tichire. Muchina chilichonse timayenera kukhala oganizira chinthu ichi kudziletsa tisanapange chiganizo china chilichonse ngati timayenera tiganize kuti ndichoyenerera ngati sali choyenerera ndi bwino kudziletsa. Anthu ambiri pa ikakhala nkhani yakudya timakanika kudziletsa timati pa nthawi imene tadya tikupitirizabe kumadya zinthu zambiri zosiyanasiyana kumangopitiriza kukanika kukhala odziletsa komano tidziwe kuti kudziletsa ndi chinthu chofunikira kwambiri chifukwa munthu ukamakwanitsa kudziletsa mu zinthu zazing'ono zazikuluso umakwanitsa kutero kumangodya basi chidya chogaya chakudya chidya sikhala zoti chikutani chikukungula nacho sikhala nthawi zonse chikutani chikugwira ntchito nekuti nthawi zonse munthu ungopezeka zoti mphamvu yambiri ikupita kunjira yogaya chakudya malo kumitsa thupi ndeti makhala odabwa kuti mwina ntifayane tikudwala zinthu zina thupi limakhala kutino likuyesetsa kuti lithane ndi vuto imene mwina labwera chifukwa cha kusadziletsa kudya mwina tikungodya thupi lija timapeza zoti zisokoneza ngati mmene tikuonera apo kwezi kugawa wena kaliposi kungomva kuti self-serving komano kugawa osakhala ndi mtima oti izi zinditani zindikwanira ndeno letsa nde nthawi zambiri anthu amene ngati tikukanika kukhala oziletsa mumadyedwe athu ngakhale m'maganizidwe athunso zimakhala chimodzimodzi ndekuti ukakhala kudyako tisidye pafupipafupi kwambiri komanso